Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs, bonsoir. Vous êtes sur la chaîne Radio Maria Pointe-Noire Congo pour l'émission Nos amis du purgatoire durant une demi-heure. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Je vous souhaite à tous d'excellentes conditions d'écoute sur la fréquence mariale. Ce soir, j'aimerais vous parler de la rigueur du jugement. Et la parole de Dieu est tirée de l'Évangile selon saint Matthieu, chapitre 12, versets 36 à 37. Au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine proférée, car par tes paroles tu seras justifié et par tes paroles tu seras condamné. Bayaya ya luzolo, bubu yayi na émission ya beto Nos amis du purgatoire, beto ke zonzila mfundusu ya Nzambi. Mfundusu ya Nzambi, beto me kuzaba yawu, beto na l'Église catholique, ba ke zabisa beto ti na manima ya lufwa ya muntu ni muntu, mfundusu ke na kuvingila beto. E ndinga ya Nzambi ke na Matthieu ke na kuzonza ti, na kilumbu ya mfundusu, babantu ke kuzwa lifuta ya nyonso yina ba me kusala awa na ntoto, surtout na bamambu yina ba me zonza. Nyonso yina me basika na inwa ya nge. Samu ti na yina nge zonzaka, nge ke kuzwa lusemo ya Nzambi, to na yina nge zonzaka, nge ke kuzwa mpe condamnation ya na Nzambi. Au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine proférée, car par tes paroles tu seras justifié et par tes paroles tu seras condamné. Dans l'Église catholique, la rigueur du jugement concerne deux aspects. L'interdiction de juger les personnes, sauf pour discerner le bien du mal sur les actes, et le jugement divin final, particulier après la mort, puis dernier, qui est un acte de miséricorde et de justice, révélant ce que l'homme a fait dans sa liberté, avec des implications éternelles. L'Église distingue le jugement téméraire, qui est un péché, du discernement moral nécessaire. Ba ke na kuzonza na beto ti, na manima ya lufwa, beto nyonso ke luta na mfundusu. E na l'Église catholique, ba ke na kuzabisa beto ti na mfundusu yina bamambu ke mingi. Beto kele ve na muswa ya kufundisa bampangi. E ya zole, mfundusu ni ya Nzambi. Yina ba ke bokila jugement particulier na manima ya lufwa, yina ke lakisa nge wapi nzila nge ke kwenda, et puis ba ke bokilaka jugement général ou jugement dernier, yina ke kusalama na ntangu yina Mfumu Yezu ke kwisa kufundisa bantu ya moyo na ya kufwa. Ni kuna ba ke na kuzabisa beto ti, na ntangu yina beto ke fundisaka bampangi, beto ke bwaka na disumu, samu ti beto ke sosaka kubaka place ya Nzambi. L'Église distingue le jugement téméraire, qui est un péché, du discernement moral nécessaire. Dans le jugement moral et le ne pas juger, il y a le jugement des actes des personnes. Il est permis et nécessaire de juger les actes pour discerner le bien du mal. C'est la justice humaine. Mais il est interdit de juger définitivement les personnes ou leurs intentions profondes, car Dieu seul connaît les cœurs. Beto fwana kuzaba wapi mutindu beto ke diata na bampangi, parce que la tendance, c'est toujours juger. Nous pensons que l'objet de mesure ni beto muntu ke na yawu. Beto ke comparer bampangi par rapport na beto qui pensons être parfaits. Et mpangi yina ke différent na beto, automatiquement beto ke na kujuger yandi, yandi kele yimbi. Alors que la référence, c'est Dieu lui-même. Il n'y a que Dieu qui connaît les intentions profondes des personnes. Il n'y a que Dieu qui connaît les cœurs, comme on le dit. C'est lui qui scrute les reins et les cœurs. C'est lui qui sonde les cœurs. Donc, il n'y a que lui qui sait exactement ce qu'il y a dans le cœur d'un homme. Mais beto, beto ke vanda na tendance na kujuger superficiellement et souvent c'est de façon négative. Parce que nous voulons voir en l'autre la perfection que nous ne possédons pas nous-mêmes. Au deuxième point, nous avons le péché de jugement téméraire. Juger hâtivement ou sur de faibles preuves est un péché, car cela revient à usurper la place de Dieu. Ni yina beto ke salaka. Beto me tala mpangi me yidika mambu, automatiquement beto ke na kujuger yandi, sans kuzaba ntete wapi ba raison me pousser yandi na kuzonza diambu yina, to na kusala mambu yina. Beto ke na kubaka place ya Nzambi, muntu kele l'unique juge. Mais beto ke na kusosa kujuger bampangi. Beto ke zola tala dititi yina ke na disu ya mpangi, et beto ke na kuzimbana dibaya yina ke na disu ya beto mosi. C'est la parabole de la paille et de la poutre que nous cherchons dans l'œil du prochain. Et enfin, l'appel à la miséricorde. L'Église invite à regarder les autres avec le regard miséricordieux du Père, même face au mal, en condamnant les crimes, mais en ayant de la miséricorde pour les criminels. Beto ke tangaka na Bible ti Nzambi me zola ve disumu, kasi yandi me zola musumuki. Yina ni Nzambi, muntu ke sumukaka ve, yandi ke zola ve disumu, mais yandi me zola musumuki parce qu'il est amour. Beto mpe, beto fwana kutala bampangi ya beto na ntalulu ya Nzambi. Ata yandi ke na kusala mambu ya yimbi, beto ke ndima ve mambu yina ya yimbi, mais beto fwana kuzola yandi samu ti yandi ke mpangi ya beto. Et souvent nous tombons dans ce piège-là. Mpangi me sala mambu ya yimbi, beto me condamner yandi, beto me abandonner yandi, beto ke vanda diaka ve kintwadi na yandi, parce que yandi me sumuka. Mais beto ke zimbana ti beto mpe beto ke sumukaka. Et parfois nous faisons des péchés plus graves que ceux que nous condamnons aux autres, que ceux que nous condamnons chez les autres. Yina ni disumu yina la plupart ya beto beto ke kubwaka na yawu, kucondamner. Yandi ke façon yayi, yandi salaka façon yayi. Beto ke interpréter même ba intention, alors que nous pouvons nous tromper, et c'est souvent le cas. Nous nous trompons dans l'appréciation des actes, des paroles des autres. Parce que beto ke penser ti référence ya perfection ni beto. Mais kaka ni Nzambi me kuzaba mansweki ya ntima ya muntu ni muntu, kaka ni yandi me kuzaba luzingu ya tieleka ya muntu ni muntu. Beto ke talaka yina ke na zulu, mais Nzambi me zaba yina ke na kati ya ntima. Nous jugeons souvent sur les apparences. Mais Dieu voit ce qu'il y a au fond du cœur, ce qui n'est pas visible à nos yeux humains. Mais Nzambi me kuzaba yina ke ya kubumbana na kati ya ntima ya mpangi. Avant beto condamner yandi, beto tala ntete bantima ya beto mosi. Bayaya, avant beto continuer émission ya beto, beto ke zaba kulomba mwa nzimbu na ya Ghislain. Ma pasteur na madingisi ma Kongo. Chers auditeurs, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire et ce soir nous parlons de la rigueur du jugement. Il y a le jugement humain, celui que nous sommes toujours tentés de porter sur les autres, et le jugement divin. Nous passons à notre deuxième partie qui parle des jugements divins. Il y a le jugement particulier. Immédiatement après la mort, il détermine si l'âme va vers le ciel, l'enfer ou le purgatoire. Yina ni mfundusu ya Nzambi. Ya ntete ni ba ke bokilaka le jugement particulier. Ya ke kusalamaka aussitôt que muntu ke na kufwa. Séparation ya nzutu na kilunzi, le jugement particulier se fait. Yina ni jugement ya nge mosi, ya kilunzi ya nge face na Nzambi. Na jugement yina ke na kusalama, ba ke na kulakisa nge film ya luzingu ya nge nyonso, yina nge salaka ya mbote, yina nge salaka ya yimbi. E na manima ya film yina, kilunzi ke kusola yandi mosi nzila yina yandi ke kwenda. Nzambi ve muntu ke filisa na purgatoire, ke filisa na zulu, ke filisa na enfer. Mais ni kilunzi yandi mosi, en fonction ya luzingu yina yandi me kunata awa na ntoto, ni yandi mosi ke sola nzila yina me fwana na yandi, par rapport na bansalulu yina me kuvanda na yandi awa na ntangu yina yandi vandaka moyo. Au deuxième point, nous avons le jugement dernier. C'est une manifestation finale de la justice divine où chacun comparaîtra, révélant sa réponse à l'appel de la grâce. Le jugement dernier, yina ba ke bokila le jugement général. Donc, jugement mfundusu yina ke kusalama na ntangu yina Mfumu Yezu ke kwisa na kufundisa bantu ya moyo na ya kufwa. Manifestation finale de la justice divine. Na manima ya mfundusu yina, tribunal ya nkaka ke vanda diaka ve, samu ti bilunzi yina kotaka na boloko ya purgatoire, samu na kufuta bamfuku ya masumu ya bawu, ba ke basika, ba ke kwenda na paradis, parce que ba ke vutuka ve manima, ba lendi kubwa ve na enfer, ba ke kota na paradis. Le purgatoire se ferme et il ne reste plus que le paradis, le ciel et l'enfer. Sika yina, na paradis ke vanda kilengi yina ke suka ve, e na enfer, sika yina ke vanda mpasi na bidilu yina ke suka ve. Et Dieu nous laisse libres de choisir la vie que nous aurons dans l'au-delà. Nzambi me kubika beto libre. Beto ke zinga mutindu beto me kuzola, tout en connaissant les commandements qu'il nous a donnés. Yina yandi me kunimina, beto me kuzaba. Mbote na yimbi, yandi me kupesa beto discernement, yandi me kupesa beto conscience, yandi me kupesa beto ba commandement, l'église, bampangi ni ke na kutwadisa beto mpe na nzila ya mbote. Ni beto mosi muntu ke sola wapi mutindu beto ke nata luzingu ya beto awa na ntoto. Nzambi ke forcer beto ve, samu ti yandi me bika beto liberté ya kuzinga mutindu beto zola. Kasi beto fwana kuzimbana ve ti, na kati ya liberté yina, les conséquences, c'est nous qui allons les subir. Bubu yayi kana mu me kusola kuzinga na kati ya masumu, Nzambi ke bika munu libre parce que mu me zola. Mais mu zimbana ve ti na manima ya lufwa ya munu mu ke zaba kufuta bamfuka ya masumu nyonso yina mu me kusala awa na ntoto, parce que rien ne se perd. Beto me kutanga yawu na ndinga ya Nzambi mu me proposer beno. Car par tes paroles, tu seras justifié, et par tes paroles, tu seras condamné. Donc, na nyonso yina nge me basisa na inwa ya nge, na nyonso nge me kunata na kati ya ntima ya nge, nge ke vanda justifié, nge ke kuzwa luzingu ya seko, to ke nge ke vanda condamné, nge ke kwenda na tiya yina ke sukaka ve. La rigueur, le jugement comme discernement, c'est le troisième point des jugements divins. Le jugement comme discernement. Le jugement dernier est la manifestation de ce que l'homme a fait de sa liberté. Jugement dernier, ni kuna nyonso ke kusuka. Nyonso yina muntu me kusala awa na ntoto ya mbote, yandi ke zaba kuzwa bénéfice ya yawu. Nyonso yina yandi me kusala ya yimbi mpe, yandi ke zaba kuzwa ba conséquences ya yina yandi me kusala. Ni yina ba ke na kubokila jugement comme discernement. Ya ke kusalama na jugement dernier. C'est la manifestation de tout ce que l'homme a fait de sa liberté. Kuna mambu ya kubumbana ikele ve. Kuna, oh, justice me sala complot, complot na Nzambi ikele ve. Ce sont les actes, les paroles qui parlent. Kuna mambu ya ba cas ikele ve. Donc, nge mosi face na Nzambi, conscience ya nge face na Nzambi, pour répondre de la liberté qui t'a été accordée sur la terre. La rigueur dans la vie chrétienne. Yina mpe beto fwana kusala effort na yawu. Rigueur na luzingu ya beto ya buchrétien. Samu ti beto mingi ke ba chrétiens, mais muntu ni muntu ke na mutindu yandi ke na kunatina luzingu ya yandi ya buchrétien. Ya nkaka buchrétien kaka ya zulu-zulu. Mais ke na bayina ke kotaka ya tieleka na kati ya diambu yina ya buchrétien. E ba ke na kuzola kusadila Nzambi mutindu Nzambi ke na kulomba yawu. Il faut se juger soi-même. Au lieu de juger les autres, les chrétiens sont encouragés à s'examiner eux-mêmes pour ne pas être condamnés avec le monde. Beto ke tanga yawu na 1 Corinthiens, chapitre 11, versets 31 à 32. 1 Corinthiens 11, 31 à 32. Au lieu de juger les autres, les chrétiens sont encouragés à s'examiner eux-mêmes pour ne pas être condamnés avec le monde. Beto nyonso ke bantu ya masumu. Mais beto ke vanda toujours na tendance na kutala ti bampangi me lutila masumu na beto. Ni yina ba ke na kuzona beto. Au lieu beto vanda kuna na kufundisa bampangi, na kucondamner bampangi, beto tala ntete luzingu ya beto mosi, pour que beto kuluta ve na mfundusu ya mpasi. Tala ntete luzingu ya nge, avant nge tala luzingu ya mpangi. Au deuxième point, la canonisation. Elle reconnaît que des saints déjà passés par le jugement particulier, puisqu'il se produit aussitôt après la mort, donc la séparation du corps de l'âme, vivent dans la gloire sans pour autant devancer le jugement dernier. Bayina beto ke bokila basantu, ba kotaka imeni na inzo ya Tata, na paradis. Ba lutaka na jugement particulier na ntangu yina nzutu ya bawu vandi se séparer na kilunzi na moment ya lufwa. Ba me kota na paradis, ba me kuma basantu, ba me kota imeni na nkembo ya Nzambi. Kasi ba ke na kuzona sans pour autant devancer le jugement dernier. Jugement dernier ke kwisa samu na beto nyonso, bayina kufwaka déjà na bayina ke ntete moyo. Bayaya, diambu ya jugement ya ke na kutala beto nyonso. Parce que personne n'échappera à ce jugement. Et l'Église nous prévient, la parole de Dieu est là pour nous dire qu'il faut faire attention à notre vie parce que nous aurons des comptes à rendre. Personne ne pourra échapper à ce jugement. Quel que soit ce que tu as, quel que soit ce que tu es, quel que soit ba diplôme ya nge, ba grade ya nge, ba inzo ya étage, nyonso yina ke na nge, yina ke na kubwisa beto, yina ke na kunata mizingu awa na kati ya bamakanda, na kati ya bwala ya beto na ntoto ya mvimba. Tout le monde passera devant le tribunal divin. Beto kuzimbana yawu ve, ti quel que soit nyonso beto ke na kusala, quelle que soit puissance ya beto, beto ke na kudiata bampangi, beto ke na kutalisa bampangi mpasi. Mais il arrivera un moment où chacun devra se rendre compte que finalement il n'est rien devant Dieu. On se dit qu'on est quelqu'un devant les humains, devant les autres, mais face à Dieu, on est obligé d'accepter qu'on n'est rien. Et ce moment finit toujours par arriver. Voilà pourquoi nous devons nous y préparer. Bayaya, avant beto kota na témoignage, beto ke zaba kulomba diaka mwa nzimbu. Batari na bayikisi Makongo. na mandumba ma Kongo. Salem, Salem, ntangu ya kele ya nsi. Kune, kune, ntangu ya kele ya nsi. Ntangu iwa kuye mu. Kuye muntu. Yandi muntu songo kuta. Kaka ntangu. Ntangu iwa kuye mu. Kuye muntu. Yandi muntu songo kuta. Bayaya ya luzolo, beto ke kota na témoignage ya beto ya bubu yayi, yina ke na kulakisa beto wapi mutindu jugement ya Nzambi ke kusalamaka na manima ya lufwa. Un célèbre prodige eut lieu dans le couvent Saint-Vincent des Sœurs dominicaines à Mantoue. Une religieuse appelée Paule, après une vie sanctifiée par les plus excellentes vertus et une mort précieuse aux yeux des hommes, montra que devant le Seigneur, il n'y a guère de perfection humaine sans tache. Le corps avait été porté à l'église et toutes les sœurs l'entouraient et chantaient pieusement l'office des morts. Elles avaient spécialement exhorté la bienheureuse Étiennette à intercéder avec toute la ferveur dont elle était capable pour la défunte, qui avait toujours été son amie intime. Étiennette était donc tout près de la tombe et priait avec toute la ferveur de son âme. Tout à coup, la morte laisse tomber un petit crucifix qu'elle tenait, étend la main, saisit celle de son amie et la serre de telle façon qu'aucun effort ne la lui peut arracher. Toutes les sœurs qui étaient présentes demeurèrent stupéfaites. Pendant plus d'une heure, on fit de vains efforts pour séparer ces deux mains. Alors, la supérieure commanda à la défunte, au nom de l'obéissance, de laisser la main de la bienheureuse Étiennette. Instantanément, la défunte obéit. Que signifiait ce serrement de main ? La défunte l'apprit à la bienheureuse. C'était une ardente supplique d'être secourue au milieu des horribles supplices qui la torturaient. Oh, si vous saviez, dit la défunte, la rage des démons et leurs suprêmes efforts pour nous perdre à l'heure de la mort. Si vous saviez combien sévère est le souverain juge. Quel examen des moindres fautes, puis quel purgatoire avant la récompense, et combien il faut être pur pour entrer au ciel. Priez donc pour moi. Placez-vous entre moi et le Seigneur. Priez, priez, faites pénitence pour moi. Étiennette se mit à prier, à faire pénitence, jusqu'au moment où la défunte lui eut appris que la porte du ciel lui était enfin ouverte. Si même les religieuses les plus vertueuses sont ainsi traitées après leur mort, que va-t-il donc en être de nous ? Hélas, notre vie n'est qu'un tissu d'offenses perpétuelles et de toutes sortes, et nous ne faisons pas pénitence. Quel purgatoire doit nous attendre ? Songeons-y donc et changeons donc de vie. Bayaya, beto ke na kuwa na témoignage yayi na kati ya communauté, religieuse mosi me kufwa. Yandi vanda yina ba ke bokila exemplaire. Yandi me kufwa, bampangi me tala ti na luzingu ya yandi me kunata, c'est sûr que yandi me kota déjà na paradis. Na ntangu yina ba morgue vanda ve. Yandi me kufwa, ba me apprêter yandi, ba me nata na l'église, ba sala ba prière avant ba zika yandi, ba ke na kusambilaka. E ke na ba prière ba ke salaka na ntangu ya lufwa, ba ke na kusambilaka. E religieuse mosi nkumbu Étiennette vandaka proche na cercueil. Ya vanda mpangi ya yandi ni ba vandi zolana mingi na kati ya couvent. Yandi ke na côté, ba ke na kusambilaka. Na mbala mosi, ba ke na kutala corps ya religieuse yina kufwaka me fungula maboko, ba tula yandi mwa crucifix ya fioti na maboko. Yandi me fungula maboko, crucifix yina me kubwa. Yandi me simba mpangi na diboko, na poignet. Yandi me simba Etiennette na poignet. Et yandi ke na kulâcher ve. Bampangi nyonso me pamuka, mais qu'est-ce qui se passe? Ba ke sosa kukatula diboko yina, ba ke na kulenda ve. Ngunga ya muvimba me kulunga, ba ke na lenda ve kukatula diboko ya religieuse ya kufwa na diboko ya mpangi yina ke ntete moyo. Ni kuna, mère supérieure me se rappeler que devoir ya obéissance kele. Ni kuna yandi ke na kuzonza na sœur yina kufwaka: au nom de l'obéissance, libérez diboko ya mpangi. Et aussitôt ya me kusalama. Mutindu beto ke tala na ba veillée ya beto, beto ke bandombi, kuluntu ya famille, kuluntu ya dibundu ke na kuzonza na cercueil, yandi ke na kuwa, yandi ke na kusala mambu. Par exemple, si yandi ke na kuzola ve kukwenda, l'heure me lunga beto kwenda, mfumu ya dibundu ke na zonza, mfumu ya dikanda, yandi ke na kuwa, yandi ke na kuobéir. Et religieuse yayi mpe, diboko ya yandi, mpangi me kulibérer yawu. Ni kuna ba ke se demander, mais samu na inki yandi kanga yandi diboko mutindu yina? Ni kuna yandi mosi la défunte ke zonza na mpangi ya yandi Etiennette ti: mu simba diboko ya nge, pour que nge bakula ti nge fwana kunata munu na musambu, samu ti mu kele na boloko ya purgatoire. Religieuse yina kufwaka ke na kuzonza: si beno zabaka mambu ke lutaka na ntangu ya lufwa, muzingu yina ke vanda kuna, bayina me tala déjà muntu ke na kufwa, l'agitation. Yandi ke na kutala bamambu yina beno ke na kutala ve. Ba démons ke na kwisa, ke na kusosa kurécupérer kilunzi ya yandi. Lutte ke vanda kuna. Et ni yina ke sala que muntu ke na kufwa, ke na kus'agiter, ke na boma. Ni kuna religieuse yayi ke na kuzonza ti si beno zabaka mutindu ba démons ke telamaka na ntangu ya lufwa, ba ke na kwisa kusosa kubaka beto. Mais kana nge vandaka ya nge nkundi ya Yezu, yandi ke zaba kutanina nge. Yina ni fidélité ya Nzambi. Nzambi ke ve façon muntu yina ke trahir, yina ke zimbanaka mbote yina ba me sala yandi. Nzambi ke zaba kubumba nge tii na mansuka ya lufwa ya nge. Ni kuna yandi ke na kuzonza: quel examen de moindre faute, c'est-à-dire que rien ne peut passer par ce tamis. Nyonso yina nge salaka, ba ke na kutala yawu à la loupe, ya mbote na ya yimbi. Yina beto ke tala ya ke kwandi disumu ya fioti, na Nzambi disumu ya fioti kele ve. Disumu ya fioti ni yina si ke nata nge na purgatoire, ke talisa nge mpasi parce que nge fwana kufuta. Quel examen de moindre faute? Puis quel purgatoire avant la récompense? Parce que l'heure kaka beto ke vanda mwa négligent, ah, il suffit mu kuma na purgatoire. Mais le purgatoire, c'est pas ntangu ya kilengi, hein. Ya ke mpasi. Bayina ke luta kuna ke sala ba témoignage, ba ke zonza ti ya ke bidilu, mpasi ke kuna, et parfois aussi durée ke vandaka yinda. Ya ke place yina ba ke tala kilengi ve, yina ba ke yaulaka ntangu nyonso, beno tala beto kiadi, beno sambila samu na beto. Yandi ke na kuzonza: priez, priez, faites pénitence pour moi. Pourtant bampangi vandi tala ti ni yandi santu ya kati ya couvent. Faites pénitence pour moi. Ni kuna Etiennette ke banda kusambila, kusala ba sacrifice, kusala ba pénitence, tii na ntangu yina mpangi yina kufwaka me kwisa kuvutula yandi matondo ti mwelo ya zulu me funguka samu na munu. Ba ke na kuzonza na beto, si même les religieuses les plus vertueuses, yina bampangi ke na kutala ti yandi ya zulu yandi ke manquer yawu ve. Si même les religieuses les plus vertueuses sont ainsi traitées après leur mort, que va-t-il en être de nous? Beto mu ke sambila mingi ve. Mu ke kima la messe ya dimanche alors que c'est un péché. Beto mu ke sala mvula ya muvimba, beto me se confesser ve. Beto ke na kucontinuer na masumu yina qu'on a entassé, qu'on a accumulé. Beto ke kwenda yamba nzutu ya Christ. Beto mu ke lutisa ntangu ya beto na kutonga bampangi, na kutonga bamipelo ya beto, yinki ke na kuvingila beto na manima ya lufwa. Parce que yina beto ke na kuminimiser, ah, mu me zonza kaka ve, l'abbé un tel sala façon yayi, mu me zonza kaka na nge, nge ke na kutala yawu diambu ya fioti. Mais réputation yina nge ke na kubebisa, nge me zaba wapi mutindu nge ke futa yawu. Kana nge futa yawu awa ve, nge ke zaba kufuta yawu na boloko ya purgatoire. Ni kuna yandi ke na kuzonza ti nyonso yina beto ke kusala, ya ke luta na passoire yina. Si même les religieuses les plus vertueuses sont ainsi traitées après leur mort, que va-t-il donc en être de nous ? Beto me zaba wapi luzingu beto ke na kunata. Yina bawu muntu ke na kusambila bilumbu nyonso. Toutes les 3 heures, ba ya kaka na ba communauté ya kaka, toutes les 3 heures ba ke sambilaka. Mais beto mu ke salaka ba jours. Beto ke sala ba mois, beto ke na kusambila ve, beto ke na kulanda ve misiku ya Nzambi. Yinki ke na kuvingila beto na manima ya lufwa? Faisons pénitence. Kana beto me kubwa, beto fwana kulomba mulemvo, et beto fwana kuréparer. Quel purgatoire doit nous attendre ? Songeons-y donc et changeons de vie. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi beto me zonzila mfundusu ya Nzambi me manisa. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Boulassa, na manima ya talatala me vanda ya Ghislain. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.